Senin 21 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Senegal versus Belanda di grup A. Pada pukul 20.00 waktu Indonesia Barat, Inggris versus Iran di grup B. Pukul 23.00 Qatar versus Ekuador di grup A. Pukul 02.00 Amerika Serikat versus Playoff UEFA grup B. Selanjutnya Selasa 22 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Argentina versus Arab Saudi di grup C. Pukul 20.00 waktu Indonesia Barat, Denmark versus Tunisia di grup D. Pukul 23.00 waktu Indonesia Barat, Meksiko versus Polandia di grup C. Pukul 02.00 Prancis versus Playoff 1 di grup D. Rabu 23 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia Barat, Maroko versus Kroasia di grup F. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Jerman versus Jepang di grup E. Pukul 23.00 Spanyol versus Playoffs 1 di grup E. Pukul 02.00 Belgia versus Kanada di grup F. Selanjutnya Kamis 24 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Swiss versus Kamerun di grup G. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Uruguay versus Korea Selatan di grup H. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Portugal versus Ghana di grup H. Pukul 02.00 Brasil versus Serbia di grup G. Jumat 25 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Playoff 1 versus Iran di grup B. Pukul 20.00 waktu Indonesia Barat, Qatar versus Senegal di grup A. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Belanda versus Ekuador di grup A. Pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, Inggris versus Amerika Serikat di grup B. Sabtu 26 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Tunisia versus Playoff 2 di grup D. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Polandia versus Arab Saudi di grup C. Pada pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Prancis versus Denmark di grup D. Pada pukul 02.00 Argentina versus Meksiko di grup C. Selanjutnya Minggu 27 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Jepang versus Playoff di grup
E pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Belgia versus Maroko di grup F. 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Spanyol versus Jerman di grup E. Dan pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, Kroasia versus Kanada di grup F. Senin 28 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Kamerun versus Serbia di grup G. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Korea Selatan versus Ghana di grup H. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Brasil versus Swiss di grup G. Dan pukul 02.00 Portugal versus Uruguay di grup H. Selasa 29 November 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Iran versus Amerika Serikat di grup B. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Belanda versus Qatar di grup A. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Ekuador versus Senegal di grup A. Dan pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, playoff versus Inggris di grup B. Rabu 30 November 2022 pukul 17.00 Polandia versus Argentina di grup C. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Arab Saudi versus Meksiko di grup C. Selanjutnya pukul 23.00 playoff 2 versus Denmark di grup D. Dan pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, Tunisia versus Prancis di grup D. Kamis 1 Desember 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Kroasia versus Belgia di grup F. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, playoff 2 versus Jerman di grup E. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Kanada versus Maroko di grup F. Dan pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, Jepang versus Spanyol di grup E. Terakhir Jumat 2 Desember 2022 pukul 17.00 waktu Indonesia bagian Barat, Serbia versus Swiss di grup G. Pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat, Korea Selatan versus Portugal di grup H. Pukul 23.00 waktu Indonesia bagian Barat, Kamerun versus Brasil di grup G. Pukul 02.00 waktu Indonesia bagian Barat, Ghana versus Uruguay di grup H.